ua le langi ma le lalo langi i le amatanga. Sa so ona nunumi le lalo langi ma ua ngau ngau. Sa ufitia fo i le moana i le pohu iuli. Na whengao i o ia i fo i le anganga o le atua i le whungatai. O wheta lai atu le atua i a mala malama. O na mala malama i lea. O sila sila atu le atua i le mala malama. Ua le lei. O sila sila atu le atua i mea umana i o whaia. Whauta fo. Ua matua le lei lama. Le profeta o Isaia o le nuu sa mawani le fōu iuli ua la toi noa le mala malama tele o e sa nofo i le nuu o le ata o le oti ua pupula mai i a te i la tou le mala malama a wā ua whanau mai mo i tātou le tama ua fuaina mai mo i tātou le atani e ilona ua le malo e ngoa foi o ia o le sili sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaabau, o le aligi o le file mu. e mai tau lo o i loa e le aise mea le lei i a tegi la tau na ona ia ori ori le tangata
ma ia whai mea le lei I wana o lana lei. Ine manera, ia taitasi le tangata ma ai, ma inu, ma fia fia I mea le lei I ana ngā lue longu. O le mea fua ina, mai lea I lea tua. Valoia e Isaia, whaauta e tōle tau kou, whanau maina tā matani, nā tau te whaingoa I a te ia o Emanuelu, olo na winga ua I a te I tātou le atua. O ni mauluka, whai maile ha ngelu I leo leo mā moe, a watou te mātatau, a wā whaauta o te au mai I a te o tau le tala le nei, o le oli oli tele e o mai le nuhuma. A wā le aso nei, ua whana wai I a te o tau le a aia tā vita, le whaola o ia o ke riso le ali. They
ua I whanau Iesu I pētere ema I ukaia I ona o he rota le tupu. Whauta, ua o mai aima koi mai sa sa I Jerusalema. Ua whapea mai. O whea o iai le ua whanau mai, o le tupu o tangata I utai. A wawa mātou mai alona whetui sa sa. Ua mātou o mai ai le iko atu I a te ia. Whaamauina e luka. Pai mai na whaakosei o na whaatasi mai ma le angelu. O le au mai le langi e tō tele. Ua vivi atu I le atua. Ua whape ani. O le vikinga I le atua I mea au pito alunga. Ma le manuia I le lalo langi. I tangata ua alofangia e ia.
Evangelia o Ioane. Mai Ioane sai le amatanga le upu, sa tua le upu, o le atua foi le upu. O ia lava sai le amatanga, sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malama lea o tangata. Ua pupula mai foi le malama i le pouliuni, ai le imanu malo i ai le pouliuni. O le malama moni lea, na te wha malama ina tangata o malama, ua maliu mai le laloranga. Whetalai Yesu, o au nei o le malama o le laloranga. O le muli mai i atea, e le savali o ia i le pouliuni. Ai a te ia le malama o le ola. Sunday School Ministry.